Non nelitum abangke vangbom vangbom pen dak Karlitang Sumila Ronghangpi ahem ansi nelitum kevang. Lasi nelitum kadokave YouTubers atum an chingrum pen nelitum asap sap sap nelitum la ining keme pen lapen do-an nelitum asap sap tangka chepangrumsi labangso adim nanghumrilo. Lasi nonke adim nangleroklo. Lasi kadokave nelitum arat do bangkep sose chot nelitum la YouTubers atum an kevang. Lapen dak abangke Ronghang arong. Lapen Ronghang arong amekar atum tame do. Lapen labangso arong abangke Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong lo. Lapen a constituency pulo tangte lake Duar Amla constituency. Lapen Amri a block lo. Lapen area pusi pupo labangke Durong lo. Lapen arong amen abang koson pu hadak ke? Koson, Khudam. Khudam Ronghang arong pusi pu. Lapen lake ilitum amuso Karlitang Sumila Ronghangpi aphan daksi kachikimo adim biklo. Hello, ladak kevang an aphai mate amurit aphai amen chetok, lasi nelitum abangke la number nerkep along pen le jo, la Mukrang Brigade lapen 8 pen 20 an. Jo lahelo nelitum kevang aphai lo. Non nelitum dak la Sumila Ronghangpi ahem asor atum aphan nelitum thangnat ta pi pajir mo ave. Bonta me nelitum la YouTubers atum do-an, Karbi Anglong YouTubers do-an pen nelitum asap sap nelitum chepangrum pen non abang lo kacharli along kenangji ason an nelitum asapso vanpi lapen ke tangka sitame asapso nelitum katekangji aphansi chesiklo. Kamaha ke lake dobom dambompo. Sitame inut abangphu bangphi jongsi kacharli ahin abang lo theklong thektanglo pulo tangte lake madu ta nangthe un-elo. Lapen ke la ilitum seta kim kangtui angdeng si dampo kimi ang. Alangtum aphan kacharli aphan lo asap det tame. Kacharli abang pangton nangne lo asap ta alangtum aphan di. Abang do kali seta la tangka. Alangli ke Sumila Ronghangpi apo lo mate asarbura lo. Non nelitum Karbi Anglong YouTubers atum an chingrum pen dak nelitum amuso lo, Karlitang Sumila Ronghangpi ahem nelitum nanghumrilo. Lasi pu alangli ke, alangli sarbura iklo mate apo iklo. Lasi alangli ke labangso arong asar amat lo, Ronghang sangho. Lasi nangli men abang ipai jom mate. Alangli ke Sarthe Ronghang lo alangli men ke, alangli ke rong asar, lapen dak arong ke don 13 do non amat. Lasi don 13 angbong pen alangli arong asar lo. Lasi nangli osomar bang ko-an dolo? Bang throk. Bang throk angbong pen Sumila abang ke hini angdeng abang lo. Oi, la, la. Aklengsi amen abang koson ini? Aklengther amen abang ke Molsing Ronghang. Molsing Ronghang lapen adunthu abang ke Sumila lo. Sumila Ronghang. Ladet abang ke? Ladet abang ke hiri Sumila. Bele Samili. Samili ladet ke? Samili det ke Rupjili. Rupjili det ke Sarhon. Sarhon. Sarhon det ke Radhika. Radhika. Oh, lasi la bang throk kadokave bang throk. Bang throk. Lasi aklengsi abang ke nalo pacharli dun ke. Pinso so bang aklengsi. Yo, yo, yo. Aklengther abang ta dak Rohai lo. Oh, lata kengsang MCB dun di. Kalang. Lapen la Sumila ta kalang. Lapen kethom abang ke? Dak hala kethom abang ke la hiri lo la non la Sumila kedodun ahem aso la Thakur pu bom ahem. Daksi la Rina pu abang lasi neliphan nangpulo. Hala ta vandet non. Neli kachedam ahut le si vandet non. Neli pulo oso bi-ong, bi-olang. Pulo pabinang. Pulo te ne dak ate along pado rapetpo, pacharli rapetpo, school kedam kedun ta, la ate pen pado rapet na, ne than pachinipo, lasi pathek parepo, lasi paporhepo, api ari keso gun-e, ne langpo, lasi la Rina abang nangpusi, chok-i bon pu, lata ne chethon un-ikok lo, lasi chethon un-ikok pen anke dak pado rapetji ma pusi pute, dak kethe rui bak si do. Anke la Rina pu asopi han nogang si kele pu. Hadak an abang ke ne ta la asopi kele ahem ke chinine he. Lasi anke hadak asopi ahem pothai thot lo. Anke ne kanini le lo. Hadak la Rupjili pu abang la Rina asopi ahem kepadodun. School adak isi abang ta pidun ik longle ta. Ante nangli osomar bang hem kepidun lok ke bang ko-an lo, bang thom? Bang phli. Oh, bang phli an lo. Non ke chevan ik lap lo di? Avelo. Mo pen nangli pubom hala Rina pu ke mat ik lo? La Thakur apiso. Oh, la Borthakur apiso lo. Oh, la alangli bang lapu nangvangbom lapu ajat lo. Oh, vang ikbom. La dak Borsong Bazar ajor ya. Lasi chevan ik lap lo, non abang nangli lahai atum aphan bidun lang pusi kamatha ma, ma bidundelo pusi matha. Bidun iklo. Oh, non abang ke dak methang adim along pensi un-an pen tam bor-ipo. Kalang. Oh, nangli ke labangso arong arong asar lo, lasi labangso arong along nangli hem pen chenglok adon kaprek kaprek atum lapuson kengsang aso hem kebidun lapuson do ma? Kedo, kedo. Non ke lahai atum chevan ik lap lo ma? Chevan ik lap lo. Nangli osomar atum ta kengsang aso hem kebidun do ma nanglitum angbong pen? Avelo, avelo. Oh, bi kebidun ta non ke chevan lap lo di? Kevang-ik lang apor nanglitum bidun thulang pu kamatha do ma? Bidundelo di non kevang-ik lang ke? Dak methang arong along ta non ke school nangpipo pu alam do, daksi pacharli aphan kamatha dolo di? Ta, choro lo, choro lo. Maka nelitum humri damdet pen hem kachedampo pulo yo. Kadokave motor along an. Kedam.